palun 3 minutit lisaaega. 3 minutit lisaaega, palun. Austatud istungi juhataja, head kolleegid, kuna see eelnõu ei käsitle finantssüsteemi, siis mul ei ole võimalik rääkida siin globaalse rahandussüsteemi tulevikust, kuhu ma pooleli jäin öösel. Samuti, kuna see eelnõu ei käsitle ka parlamentarismi või poliitikat riigitasandil, siis mul ei ole ka võimalik rääkida rohkem obstruktsioonist ja teerullist, millest ma ka rääkisin, aga teeksin siia siiski ühe täpsustuse. Kõik need ajalised määrangud, mis ma esitasin öösel, pädevad sel juhul, kui ükski teine saadik peale EKRE fraktsiooni liikmete nagu ei olekski saalis, et nemad ei võtaks siin millestki osa terves aeg, mis ei ole loomulikult tõsi. Aga praegu, kui me oleme jõudnud kohaliku omavalitsuse tasandile, siis on mul hea võimalus natuke analüüsida kriisi ja sõjaaja juhtimist nii regionaalsel ja eriti kohalike omavalitsuste tasandil, et kuidas meil sellega seis on ja mis me võiksime ja peaksime tegema. Nüüd pärast haldusreformi, mis on juhtunud? Selline põhiline tees, mille ma välja tooks, on see, et tugevad omavalitsused on muutunud veelgi tugevamaks, aga nõrgemad omavalitsused, kes olid nõrgad enne, on jäänudki nõrgaks. Et see ebavõrdsus, mille pärast see reform ette võeti, see ebavõrdsus ei ole kusagile kadunud. Ja maapiirkonnad tühjenevad, uued vallakeskused jäävad kaugele inimestest. Ma olen ise pärit väikesest kliimakülast, mis kuulus kunagi Orava valla alla. Ja nüüd on see väike külake osa Võru vallast. Aga piisab, kui ma ütlen seda, et kliimaküla on Petserist 10 kilomeetri kaugusel, siis te saate isegi aru, kui kaugel see on nüüd Võrust. Et lihtsalt territooriumid on väga suured, selle 5000 inimese kriteerium määras ära, et hõredama asustusega piirkondades tekisid väga suured kohalikud omavalitsused. Aga tegelikult üks julgeolekualaselt üks suurim probleem on tegelikult vahetasandi ehk maavalitsuste kadumine. Et 15 maavalitsust kadusid ära. Ma ise arvan ka, et 15 maavalitsust Eesti suuruse riigi kohta on natuke liiga palju, aga 4 maavalitsust oleksid optimaalsed. Kuidas meil praegu tegelikult juhtimisahel jookseb? Ütleme niiviisi, et peaministrist, kelle tööorgan on riigikantselei, jookseb see juhtimisahel sisuliselt otse 78 kohaliku omavalitsuse üksuseni. Ehk siis siin on üks juht kriisi ja sõjal, kellel on 78 alluvat. Ja me kõik saame aru, et see niiviisi ei toimi. Et kuidas nüüd praegu see COVID-kriisi ajal on see kriisijuhtimine toiminud? Siin on õnneks olnud vahepeal üks tubli tasand, mis on päästeameti regionaalsed struktuurid, mida meil on 4 struktuuri regionaalsed. Ja kasutasin muidugi ka juhust, et tublisid päästeametnike tänada selle panuse eest COVID-kriisi lahendamisel ja eriti selle pingutuse eest regionaalsel juhtimisel, regionaalsel kriisi juhtimisel. Aga mis on siis tasu neile selle saavutusest? Kärpeplaani raames läheb 3 komandot. Õnneks see ei ole veel otsustatud, aga teoreetiliselt võiksid minna vähendamisel. Niiviisi, ma juba enne ütlesin, et niiviisi juhtida ei saa. Hästi, see struktuur toimib või toimis praeguse kriisi ajal. Aga kuidas oleks lugu palju karmima kriisi puhul, ehk siis sõjalise kriisi puhul? Meil on maakaitseringkonnad juhtimisorganiks. Need on Kaitseliidu, siis struktuuri osa. Aga kes hakkab üldist juhtimist kriisi ja sõja ajal mingil territooriumil teostama? Kes oleks see vahelüli siis peaministri, kes
meil tegelikult paratamatult on kriisi- ja sõjaaja sisuline juht ja kohalike omavalitsuste vahel. Seda tasandit praegu ei ole ja ainuke tasand tegelikult ongi siin, kes üldse midagi teha suudab. Noh, neid struktuure on kaks, ehk siis ma mainisin neid samu päästameti regionaalseid struktuure ja siis maakaitseringkondade staape. Aga nemad ei saa kogu tsiviiljuhtimist üle võtta sõjatingimustes. Neil on oma ülesanded, et keegi tsiviilstruktuur peab siis juhtima neid oma valitsusi, olema selleks vahelüliks. Aga seda vahelüli ei ole ja ei nähta ka ette, et see võiks tekkida. See on praegu siin kõige tõsisem probleem, millele me peaksime leidma nüüd mingisuguse lahenduse. Ja kahjuks seda lahendust ma praegu silmapiiril kusagil paistmas ei näe. Et kui meil oli siin riigikaitse seadus käsitlemisel, mille kahjuks ka uus valitsus on tagasi võtnud, me tegime suure töö ära selle seaduse loomiseks, kulutati üle 1 000 000 euro maksumakse raha, läks 4 aastat. Meie siin 4 kaadrisõjaväelast, kes oleme Riigikogu riigikaitsekomisjonis, meie hulgas ka kadunud, meie hulgas lahkunud hea kolleeg Johannes. Me nägime mitu kuud vaeva ja tegime sinna parandusettepanekud, aga mis juhtus, see kunagi teisele lugemisele ei jõua, sest Vabariigi valitsus võttis tagasi. Ja loomulikult nende ettepanekute hulgas me käsitlesime ka seda probleemi, paljude teiste probleemide hulgas, mis on veel oleksid vaja lahendada. Et nii me ka ei saa toimida, et kui tehakse väga palju tööd ära, et see töö läheb lihtsalt hukka. Et siin neid kriitilisi punkte, mis on tekinud praeguse valitsuse suhtes, on mul kogunenud palju. Ma olin ka kriitiline eelmise valitsuse suhtes. See tegi oma vead, aga praegu me näeme, et ootaks, et nendest vigadest, mis eelmine valitsus tegi, nendest õpitaks, aga seda ei ole juhtunud ja hoopiski vastupidi tuleb uusi vigu juurde, mis on kahetsusväärne. Aga see on kõik. Tänan. Suur tänu!